my God, manus. Tom tom kom. Load kwbang tongsu. Bo kaisa kwtal store khulukmani. Oro hapnani hai laijak. Aswk shopping khaijak. Bag si chakliya na sidi. Jotono no phung kaham, haino hai lamsok phiro norok nani kwtal vlog o. Hingke vlog chengkha hingke no norok ano o jaga nukhuna. Baksa sininai rok hingke to sini thamai kheno, tini hingke chwng ICFAI University o sok paijak. Hingke finally chini 4 years pore chwng chini khwna hingke graduate mane certificate mansinai chwng chini convocation wngsinai. Hingke tabuk hingke tini hingke chwng phailaijak college o, iko yango hingke dada, hingke bono kisa karwi tonmani. Hingke tak hingke chwng thanglai tonglaio aste aste, norok jotono saimano vlog no pesak jora nai tongdi. Phailai ko chwng. Iko. Ani logi tongo foreigner rok. Sido. Yang habai de. Hai himbai de. Iko yango kha ani dol rok, hingke norok nukbai khna, yang chwng jotono phailaijak tini college o. Hingke tamoni bagwi hai hingke norok aste aste saimano, vlog no pesak jora nai tongdi, chwng tini tangwi phaikha. Amorok jotono nuknai, tei khe chwng tini jotono dol kaisa onek din pore malalai tonglaio, chini to tabuk training choli tongmani bagwi. Chwng jotono jani jani jaga o khai tonglaio, am bagwi malaya onek kwdwkma sok mane balokha, baksa to baireo thangjak, baksa to Tripura o no khai tongo, hingke amoni bagwi chwng onek din pore tini malalaijak, hingke norok nai tongdi vlog no pesak jora. Sido ang si thanglo ni tohona. Oi, nile tola kaphaijak tongkha. So, thang harpai masi masi. Thubi khida bai sing sing khana kai. Khana thubi khida kuru kuru budi. Komo budi pura nang te bura. Ni rao mo certificate nang puru angin buni. Ma ang khe ba naithok bunai are ba sitra khe bo payano. Tam sitra khe bui tong sama khe bunai. Samsung ke tam sa. Thubi khida. Bo mai ko bai lo jute ma sik ta mo sa to. Bongno na ta, bongno na di. कैसे हो भाई लोग? भाई मस्ती है दा। ওই, কেমন আছো চাচা? আমি কইছি তো। Ayo, marega. Nini mote accept khaijakliya le pohor. Nini mote accept khaijakliya. O kagoj phalaksa twi tak tak ma khainai. Tabuk hingke chwng je o kagoj mamani abono form, o form no fill up khainai joma ma rinai. Hingke joma rikhe se chwng graduate o kanani bagwi chini robe rok, rubi rok, amorok manai ta dress. Oh my God, manus. Finally, sok paikha. Finally, वो दिन आ ही गया है ना? बोलो, सबका एक्सपीरियंस कैसा रहा? बहुत बढ़िया। बहुत बढ़िया, ICFAI ka. Finally, कल हम लोग Burai wngjak ang marung sukku. Helaibaikha. O bahai khe 4 bosor o college o chwng. Mane college o to tin, o kupa watwi wai tongkha la ho. Bahai khe pailaikha, wanalaikha. Finally ban paikha ta, khwna kai. Tata, bye bye, wngsinai. Ma watwi wai tongha. Bag box si sangjak. Ma rwnglaiya na. Tabuk hwnkhe dress rok collect khaibai kubaiwi iko chwng o jaga o thanda nwnglaini tonglaio. Eko nukkhna dol kaisa malaikha, eko omo hai khe rongo nwnglai ta chalai ta. Hinkhe teibo norok nai tongdi video no paisak jora, tei khe chwng boro boro thang tini amorok joto nuknai. Hinkhe video no paisak jora nai tongdi, tabuk hinkhe chwng eko omo thanda nwnglai tonglaio. Hinkhe dol kaisa malalaikha ba tei tamsa haino kok salaio. Onek din pore malalaimani. Hinkhe aphuru ang kok samani haino gelele melele yang kok salai tonglai dol rok bo hinwi nai, kok sai vlog khlaijakliya, hinkhe tabuk dubbing hai se rwi tongsio. Dappo ni kahini khnai tonglaio ta khai, dappo. O ma bukung kotor rong ba rang se kwbang hamla se. Oi, amtwi no pho bukung kotor rong ni wngko rang puisa tong pho. Yar ala dara. Rang bo tabo bo tongo. Rang hakai bang de kisa. Omo se kaibo kwlai kha hospital o. Bai dara. Tingko. Vlogger vlog start khaidi. Tabuk khai yango stage phaising thang tonglaio. Rehearsal rok choli tongo yango. Ne tang nainani bagwi thang tonglaio ta. Eko. Thangwi nailaina nai tonglaio tabuk. Khwna khe sok pailaijak ta oro. O, bujo le somla simi sai sima ya na, hailai ya na hala. Bujo so sa sok laijak. O yang tisma kawan bole. Amo hiko yango rehearsal choli tongo khwnani bagwi. Your program back. Every member, every member, please come and sit here. Volunteers, I'm not taking anybody's name. Please come and queue here so that we can show you the demo. Okay? Rehearsal choli tongo yango. From the right side, chair. Okay? So Reels ni bagwi. Chwng khai yang reels ni bagwi si rehearsal. Certificate khe kam sinang ya hamo kokta. O happy day joto no mane ate khalini do line khai joto no ante kuo yakung hai khe renai te iye. Ge khana ang chwng dress khainai yakung hai khe tala sinai te khana ka dress. Wngko kanai ta rup kanai nai. Hai bai de dakte. Ta khai phirok lai sinai. Yang na kare da pohor. Oi, nwng bo kono nya jaga wachno. Khwna nwng bo sawi ne sungkoi kwlang de, phwnangwi kwlang de komor. Pura bekereng dai rona mangso bekereng. Naba yang mangso bekereng dai rona. Ida ki? Ha? Jasmine no, Jasmine vlog o kana mun de, bono bisi kana na ang vlog o. Bono bisi laijak, bono bisi chago ang bo. Sini tom tom kom. Load kwbang tong se. Laijak. Inta sumaya khaibai ko, o dada. O Kaipeng bazar da mo bono. Yang Kaipeng bazar ni jang jaga o. Mo kaisa kwtal store khulukmani. Oro hapnani hai laijak. Sok pai laijak. Bag cham. Clip kaisa manana naithok le. Oyo, amte hai juice ni nwng bor ya da, ekbar. Bo bor thok. Kaisa manana yang. Hello. Iyamo naithok le. Iyamo naithok. Kainai gana. Ma chukmani ano mo kakhe tep chukha. Oh, just. Tabuk khe o jaga o eko dress rok yango nukho na naithok naithok. Hinkhe nainani hailaijak tabuk hinkhe o jaga o hinkhe nailai tonglaio. Oborok hinkhe jotono top rok hinkhe top rok nai tongo. Hinkhe norok bo da oro hai naiphaibaikha ano comment khai sadi. Ang khe tini no puila explore khaina haio dol rok bai baksa hinkhe yango eko dress rok bo tongo naithok naithok. Hinkhe abono nailai tonglaimani hinkhe norok nai tongnai ani vlog no paisak jora tamo tamo nukgano norokno o jaga jotono ang phunukgano. Eko yango dress hoite top hoite jotono naithok naithok tongo eko yango teibo dress rok thas thas eko nukho na omorok. Hinkhe eko omorok naithok naithok wngjakha hinkhe ba nai tonglaimani. Hinkhe tini no first time phaima ba mane o jaga khai tini first time phaio ta o yang Kaipeng bazar phaisingo hinkhe. Hinkhe eko tabuk hinkhe nailai tonglaio chwng hinkhe yango juta rok bo naithok naithok tongo. Hinkhe omorok nailai tonglaio eko yango bo teibo top rok tongo kwbangma no collection kaham kaham. Hinkhe norok bo da o jaga thangwi naikhe ano comment khai sadi hinkhe o jaga o eko teibo naithok naithok tongo. Yango jotono ri rok hinkhe chwng jotono nailai tonglaio. Tabuk hwnkhe eko dress kaisa o jaga o ang try khai naimani trial room o tara naithokno hinwi nai hinkhe norok comment khai sadi ang mo hai dress rok ekbar phano kanya kho, hwnkha khe tara mwchang norok kisa comment khai sadi ang khe mo hai rok dress kanani le slai. Tam pailaikha saimaliya aswk. Wow. Nongni di nungbai sinai khwna kai. Oma choi khunu aswk khe shopping khaijak. Bag si chakliya na sidi. Ni nukhuna. Haji thanu kinai ko malik yang si. Ni ma phung mai khom khom se hwnma se. Da khai nongkholai khe chwng oro nailai. Ka. Da khai da salai nai gurinani. Tabuk hwnkhe o jaga o children park phaisingo Max ni opposite side o je fast food dogan phalma jaga chanani hailaijak chwng. Biryani order rijak yang. Sagrana na sumali ya lengo. Tam siko moni namo hariyali chicken. Yang khai biryani, chicken biryani. Wah. Cold drink free. Biryani logi. Sin ke sok pa ko momo rijak. Tabuk khe manwi rok chawi akwi o jaga o mela choli tongo hwnkhe ba mela nainani hinwi hablai tonglaio. Hinkhe mela kisa guri laiwi akulaiwi nogo phirok laisinai. Khwna hwnkhe to chini convocation day hwnkhe ba omoni salsa swkang chwng jotono manlaikha hinkhe kisa berai laikha guri laikha hinkhe chalaikha hinkhe tabuk khe eko mela o srapsa guriwi nai chwng jani jani nogo thanglaisinai ta. Hinkhe norok nai tongdi se khe sabo sabo mela phainai phaibaikha norok bo phainai phaibaidi tei khe je phainai phainai rok comment khai sadi. Hinkhe o mela hwnkhe to Max ni opposite side agi expo mela wngma jaga o ta. কত ఇది? হা? 100. Mo 100 po naithogo. Bono bo thongno. O earrings naigana kisa. Nungdi. Ba. phano. O sa puro kamnai da. Eko omo rok naithok kha le color. Ha, clip simi kaha na siu. Ta khai phirok lai tolai kha. Leng lai suka. Leng lai kha. Tin le gul lai suka.